Wel, bore da. Mae'n hyfryd bod gyda chi. Diolch yn fawr am y gwahoddiad i fod gyda chi bore yma. Fi'n dwy'n cyfarchion yr eglwys yng Nghaerdydd ato chi, ac yn ni'n dymuno bendith Duw arnoch chi, fel arno ni hefyd yng Nghaerdydd. Ni'n mynd i ddarllen gyda'n gilydd o air Duw, a ni'n mynd i ddarllen o Ioan, pennod 21. Ioan pennod 21, pennod ola Efengil Ioan. A dyma yr hyn mae gair Duw yn ei ddweud. Mae Crist wedi atgyfodi, a mae'n wedi ymddangos i'r ysgyblion mwy nag unwaith, yn ar mae'n ymddangos iddyn nhw eto. Dyma air Duw. Ar ôl hyn, amlygodd Iesu ei hun unwaith eto i'w ddisgyblion ar lan môr Tiberias. A dyma sut y gwnaeth hynny. Roedd Simon Pedr a Thomas a elwyr Didymus a Nathanael o Gana Galilea a Meibion Zebedeus a dau arall y ddisgyblion i gyd gyda'i gilydd. A dyma Simon Pedr yn dweud wrth y lleill, rwy'n mynd i bysgota. Ateb asant ef, rydyn ni'n nain do gyda thi. Eithant allan a mynd mewn i'r cwch. Ond ni ddaliasant ddim y noson honno. Pan ddaeth y bore, safodd Iesu ar y lan. Ond nid oedd y disgyblion yn gwybod mae Iesu ydoedd. Dyma Iesu'n felly'n gofyn iddynt. Does gennych ddim pysgod fechgyn? Nac oes, ateb asant ef. Meddai yntau wrthynt, bwriwch y rhwyd i'r ochr dde'r cwch, ac fe gewch helfa. Gwnaethant felly, ac ni allent dynnu'r rhwyd i mewn, gan gymaint y pysgod o ddenddi. A dyma'r disgybl hwnnw, yr oedd Iesu'n ei garu, sef Ioan, yn dweud wrth Pedr, yr arglwydd yw. Yna, pan glywodd Simon Pedr mae'r arglwydd ydoedd, clymodd ei wisg uchaf amdano, oherwydd roedd wedi tynnu ei ddillad, a neidiodd i mewn i'r môr. Daeth y disgyblion eraill yn y cwch, gan lusgo rhwyd yn llawn o bysgod. Nid oeddent ymhell o'r lan, dim ond rhyw 100 medr. Wedi iddynt lanio, gwelsant dan golosg wedi osod, a physgod arno, a bara. Meddai Iesu wrthynt, dewch ar rhai o'r pysgod yr ydych newydd ei dal. Dringodd Simon Pedr i'r cwch, a thynnu'r rhwyd i'r lan yn llawn o bysgod braf, 153 ohonynt. Ac bod cymaint ohonynt, ni thorodd y rhwyd. Dewch, meddai Iesu wrthynt, cymerwch frecwast. Ond nid oedd neb o'r disgyblion yn beiddio gofyn iddo, pwy wyt ti? Yr oeddent yn gwybod mae yr arglwydd ydoedd. Daeth Iesu atynt a chymerodd y bara a'i roi iddynt, a'r pysgod yr un modd. Dyma yn awr, y drydedd waith i Iesu ymddangos i ddisgyblion ar ôl iddo gael ei gyfodi oddi wrth y meirw. Yna, wedyn y gael brecwas, gofynodd Iesu i Simon Pedr, Simon fab Ioan, a wyt ti'n fy ngharu i yn fwy na'r rhain? Atebodd ef, ydwyf arglwydd. Fe wyddos ti fy mod yn dy garu di. Meddai Iesu wrtho, portha fy ŵyn. Wedyn gofynodd iddo yr ail waith, Simon fab Ioan, a wyt ti'n fy ngharu? Ydwyf arglwydd, meddai Pedr wrtho. Fe wyddos ti fy mod yn dy garu di. Meddai Iesu wrtho, bugeilia fy nefaid. Gofynodd iddo y drydedd waith. Simon,
fab Ioan, a wyt ti'n fy ngharu? Aeth Pedr yn drist, am ei fod wedi gofyn iddo y drydedd waith. A wyt ti'n fy ngharu? Ac meddai wrtho, arglwydd, fe wyddos ti bob peth, ac rwy ti'n gwybod fy mod yn dy garu di. Dywedodd Iesu wrtho, portha fy nefaid. Yn wir, rwy'n dweud wrthyt. Pan oeddet yn ifanc, roeddet yn dywregysu dy hunan ac yn mynd lle bynnag y munud. Ond pan fyddi'n hen, byddi'n estyn dy ddwylo i rywun arall dywregysu a mynd â thi lle nad wyt yn mynnu. Dywedodd hyn i ddangos beth fyddai dull y farwolaeth yr oedd Pedr i ogoneddu Duw trwyddi. Ac wedi iddo ddweud hyn, meddai wrth Pedr, canlyn fi. Trodd Pedr, ac welodd y disgybl yr oedd Iesu'n ei garu yn ei canlyn, yr un oedd wedi pwyso nôl ar fynwes Iesu yn ystod o swper, ac wedi gofyn iddo, arglwydd, pwy yw'r un sy'n mynd i ffradychu di? Pan welodd Pedr hwn, felly, gofynodd Iesu, arglwydd, beth am hwn? A tebodd Iesu ef, os byddaf yn dymuno iddo ef aros hyd nes y do fi, beth yw hynny i ti? Canlyn di fi. Aeth y gair yma ar led ymhlith y ddilynwyr, a thybiwyd nad oedd y disgybl hwnnw i farw. Ond ni ddywedodd Iesu wrtho nad oedd i farw, ond os byddaf yn dymuno iddo aros hyd nes y do fi, beth yw hynny i ti? Hwn yw'r disgybl sydd yn tystiolaethu am y pethau hyn, ac sydd wedi ysgrifennu'r pethau hyn. Ac fe wyddom ni fod ei dystiolaeth ef yn wir. Mae hefyd lawer o bethau eraill a wnaeth Iesu. Petai pob un o'r rhain yn cael ei gyfnodi, ni byddai'r byd i'm ti bi yn ddigon mawr i ddal y llyfrau fyddai'n cael ei hysgrifennu. Wel, dyma air Duw, clod yw enw e. Cyn bod ni yn ystyried mwy o'r gair yma gyda'n gilydd, newn ni droi at yr arglwydd mewn gweddi. O Dduw, ni'n diolch i ti am dair di. Ni'n diolch i ti bod e'n gallu bod yn gysur i ni. Bod e'n gallu bod yn anodd i ddeall ac i dderbyn weithiau. O Dduw, ni'n diolch i ti bod air di byth yn dychwel ata ti yn wag, heb wneud i waith. A ni'n gweddio heddi trwy'r gair hwn, yn ei di yn bendithio ni, a bydden ni'n profi dy ras a dy gariad di tuag ato ni yn yr arglwydd Iesu Grist, trwy'r ysbryd glân. Fel bod ni'n gadael hyd yn oed y bore yma yn bobl gwahanol i rai nath gyrraedd, yn ymwybodol bod ni wedi bod ym mhresenoldeb y Duw sanctaidd, a bod e wedi delio gyda ni yn ei ras, gygoniant i'w fab. Amen. Wel, dyma ni felly yn dod at y gair yma. O'n i mewn cyfweliad rhai blynyddoedd yn ôl erbyn hyn, ges i ddim y swydd. Ond yn y cyfweliad, wnaethon nhw ofyn i fi, sut i di delio gyda methiant? Sut i di'n delio gyda methiant? Mae'n gwestiwn da, ynddo e? Sut i ni bore yma'n delio gyda methiant? O'n i arfer bod yn athro mewn ysgol uwchradd, a ni'n delio gyda methiant yn aml iawn yn y dosbarth, yn amlwg. Methiant i fel arfer, siwr o fod, yn bennaf. Ond weithiau, ni'n rhoi treithawd nôl i'r disgyblion felly yn y chweched dosbarth, a bydden nhw'n rhoi gwaith nôl iddyn nhw, a bydden nhw'n edrych ar y marc ar y blaen, a bydden nhw'n jyst yn troi rownd. Ond ddim eisiau neb arall i weld. Siwr o fod, ddim eisiau gweld eto ei hunain. A felly bod chi fel gyda methiant, chi eisiau brwsio fe dan y carped. Chi ddim eisiau neb arall i weld neu gwybod dim byd amdano fe.
Neu falle o chi, fel rai o'r plant na ni'n dysgu, falle'n arbennig ym mlwyddyn 7, mae rhai yn chi falle ym mlwyddyn 7, fi'n meddwl, a byddwn ni'n rhoi darn y bapur iddyn nhw, i sgrennu arno, a byddwn nhw'n dechrau, a llaw am elan, ar ôl eiliadau. Ie, beth ti eisiau? Mr Jones, allai gael darn o bapur newydd. Mae'r darn cyfan ar ôl dy ti. O ie, ond fi wedi gwneud camgymeriad. Just croeso fe mas. Os o'n hoffi croeso fe mas a gweld y camgymeriad, fi eisiau darn hollol newydd i weithio arno. A falle mae fyla i ni yn delio gyda methiant. Ni ddim eisiau gweld, a wedyn, ni ddim eisiau cael yn atgoffa arno fe. Ni ddim eisiau cario fe gyda ni trwy'n bywydau ni. Ni'n meddwl bod e'n mynd i fod yn faich i ni trwy weddill ein bywydau. Neu falle bod chi fel rhywbeth oedd yn fam i wneud pan o'n i'n blentyn. Mae'n anodd credu, ond o'n i weithiau'n cwmpa mas gyda'n fam. Fi'n gwybod mae'n anodd credu, ond defnyddiwch eich dychymyg. Ond yn far ddigau, falle bydde mam, falle wrth y sinc yn sychu plat, a bydden ni reit ochr draw'r stafell, a bydde'n rhyw anghydweld, a wedyn bydde'n fam yn gadael y plat i gwmpa, bydde'n dweud, co beth ti wedi wneud i fi wneud nawr? Fi wedi wneud na! Mae pwyrau hyd a lledrith gyda fi i wneud platau i gwmpa. Dwi'n yn defnyddio fe'n aml. Ond mwy o lai fi'n dweud, nid bai fi yw e, bai ti yw e. A fel ni'n gallu bod gyda methiant, i fynd ni. Bod ni yn dweud, fi wedi gwneud rhywbeth wrong, ond rili, bai y person na oedd bod e'n sefyll ochr draw'r stafell yn neud dim byd, heblaw cwmpa mas. Ond ni eisiau fod yn anghywir, ond bai'n fam oedd e. Ond ni'n hoffi beio pobl eraill, yndyn ni, am ein camgymeriadau ni, am ein methiannau ni. Neu falle bod chi jyst yn meddwl, just grin and bear it yw i. Mae rai fi jyst fwrw mlaen a gwneud y gorau ar sefyllfa. These are the cards that have been dealt. Mae rai fi ddelio gyda fe. Dyna fe, just bwrw mlaen, dyfal barhau, bod yn gryf, dyna'r beth sydd yn bwysig. Felly mae dyna fel chi'n delio gyda methiant. A be ni'n gweld bore yma yn yr hanes yma yw rhywun sydd wedi methu. Pedr wedi methu. A ni'n gweld bod y ffyrdd na ni'n aml yn trial defnyddio ddelio gyda methiant, dyn nhw ddim yn gwneud y job. Nid dyna sut i'n gwneud a delio gyda methiant, ond mae Crist yn rhywbeth gwell i ni. Y bwrdd yma, rhywbeth gwell gyda fe ar gyfer Pedr, mae rhywbeth gwell gyda fe ar ein cyfer ni. Ni'n cofio mae Pedr wedi methu. Ni'n cofio yn dweud wrth Crist yn yr ardd, cyn bod Crist yn gresylio, mae'n dweud, chi edrych yn Mathew 26, mae'n dweud, iddyn nhw, i ddisgyblion eraill yma, iddyn gwympo bob un oedd achos di, ni chwympa fi byth. Ni chwympa fi byth. Hyd yn oed petai'n rhaid i mi farw gyda thi, nith wadaf byth. Dyna mae Pedr yn dweud wrth Iesu Grist. Pedr. Chi'n gwybod pan mae wedi cael yr enw Pedr? Fe yw'r graig. Mae Duw mynd i adeiladu'r eglwys arno. Mae Crist mynd i ddefnyddio i adeiladu i eglwys e. Mae'n bwysig. Ond eto, pan dath ei'r foment, ynddo fe, beth nath Pedr wneud? Pan nath hyd yn oed merch fach gofyn iddo fe, rhywun gyda dim awdurdod yn y gymdeithas. Ond go ti gyda Crist, gyda Iesu, gathi sy'n mynd i gael ei grysolio. Dwi'n mynd abod e. Dwi ddim byd i wneud y fi. Mae'n tyngu llw hyd yn oed. Bod e ddim byd i wneud, bod e byth wedi nabod Crist. Mae'n gwadu Crist deir gwaith. Chi'n cyfio wedyn mae'r ceiliog yn canu. Beth oedd e'n teimlo pan oedd y ceiliog na ganu? A nawr, mae'r atgyfodiad wedi bod, mae wedi gweld Crist o leia dwywaith, ond dwi dal heb ddelio gyda'r methiant yma o wadu yr arglwydd ar y noson gath i ddal gan y Rhufeiniaid. A ni'n mynd i ddysgu 4 peth gobeithio am
fethiant, 4 peth yn gyflym. A'r peth cyntaf yw bod Iesu yn dymuno delio gyda methiant. Mae Iesu'n dymuno delio gyda methiant. Mae methiant yn gallu bod yn derfynol. Ni gwe? Fi'n hoffi seiclo. Felly bod chi'n gwybod am Lance Armstrong, oedd e'n cyclist o fri, nath ennill y Tôr y Ffrans 7 o weithiau. Ond rhai blynyddoedd wedyn, fe ffindio mas bod e'n bod yn cymryd cyffuriau ar holl amser i helpu fe i berfformio'n well. A nawr, bron, chi ddim yn gallu darllen enw Lance Armstrong heb bod e'n cael ei rhoi the disgraced Lance Armstrong. Dwi ddim yn cael cystadlu mwyach, gath y teitlau nath ennill i gymryd oddi wrtho fe. Oedd y methiant yn derfynol. Dyna fe, oedd dim dod nôl o hynny o gwbl. A ni'n byw yn dyn ni mewn cancel culture, ble falle bod chi wedi rhoi rhywbeth, neu bod rhywun wedi rhoi rhywbeth ar Facebook pan nhw'n 15 mlwydd oed, a chi'n trial am job pan chi'n 35. Mae rhywun yn gwybod bod yna, a dych chi ddim yn cael y swydd, achos bod chi wedi dweud rhywbeth neu wneud rhywbeth ffôl blynyddau maith yn ôl. A y gwir yw, gallai Iesu wedi gadael Pedr fel oedd e. Mae Pedr wedi methu. Mae wedi gadael Crist lawr. Does dim rhaid i Crist fynd nôl at Pedr a trial delio gyda'r peth. Ond mae Crist yn gwneud hynny. Ni'n gweld bod Pedr yn mynd nôl i bysgota, a mae Crist yn dewis y foment yma i ddelio gyda fe, achos mae yna adlais yma o alwad cyntaf Pedr. Chi'n cofio pan mae Pedr yn cael ei alw y tro cyntaf gan yr arglwydd Iesu Grist. Mae nhw wedi bod yn pysgota trwy'r nos ac heb ddal dim byd, a mae Crist yn pregethu ar y lan, mae'n gofyn i Pedr gaf i mewn i'r cwch i bysgota, i bregethu, achos mae'r dorf yn pwyso arno fi, a maen nhw'n mynd i'r cwch, maen nhw'n mas i'r dŵr, fel bod y dorf i gyd yn gallu clywed e. Ac bod wedi ennill, bod wedi dal dim pysgod trwy'r nos, mae Iesu'n dweud, gosod y rhwydi lawr. A mae'n gwneud hynny, a mae'n dal helfa fawr o bysgod. A mae'r un peth yn wir, mae'r geiriau yn union yr un peth. Pan mae Crist yn dweud wrth y disgyblion, bwriwch y rhwyd, union yr un geiriau, ni darllen yn Luc penod 5, pan ni'n gweld galwad cynta Pedr. Ac yna, wrth gwrs, yn union fel y galwad cynta, maen nhw'n dal helfa enfawr o bysgod. Y nos yw'r amser gorau i ddal y pysgod, a nawr, yn ystod y bore, mae Crist yn wirthiol yn gwneud siŵr bod nhw'n dal helfa fawr. A mae'n ddiddorol i fi bod Pedr ddim hyd yn oed ar y pwynt yna yn deall mae Crist yw e. Mae fel petai yr ochr ysbrydol na ei fywyd e wedi cael ei droi bant trwy ffordd. Hyd yn oed pan mae'n clywed llais yn dweud bwriwch y rhwydi, dwi ddim yn sylwi. Hyd yn oed ar ôl y helfa dwi ddim yn sylwi. Mae dim ond yn deall pan mae Ioan yn dweud wrtho fe, yr arglwydd yw e. A ni'n gallu bod fel awythau yn hunain, neu ni? Bod ni ddim yn ymwybodol, ddim yn gweld ble mae Crist yn gweithio yn bywydau ni. A mae eisiau ni fod yn sensitif a'n llyged ar agor i hynny. A falle hyd yn oed bod ffrind da, fel oedd yn stori Gened, yn dweud wrtho ni, dyma beth mae Duw yn dweud, ti'n gweld? Dyma beth mae Crist yn wneud. A bod ni'n sensitif i hynny. Chi'n cofio'r tro cyntaf mae Pedr yn cyfarfod Crist yn y cwch, a maen nhw'n dal yr helfa. Chi'n cofio beth mae Pedr yn dweud wrth Iesu Grist yn y cwch? A dwi'n dweud, ffantastig! Geir i ddod i ymuno criw pysgota ni? Na, mae'n dweud, dos ymaith o ddiwrthif. Dyn pechadurus yw fi. Mae'n gweld rhywbeth o arglwyddiaeth Crist, mawredd Crist, diwdod Crist. A mae'n dweud, dwi ddim yn cael bod yn yr un cwch â ti. Fi yn ddyn pechadurus. Rhaid ddim fod yn agos at y ti. Ti yn ddew
sanctaidd. Ond mae'n ddorol nawr yn dweud gweld beth mae'n neud fan hyn. Hynny yw, os rhywbeth mae methiant Pedr, mae pechod Pedr yn yr hanes hyn, yn fwy, ni gwe. Hynny mae wedi gwadu Crist deirgwaith, addo cyment iddo fe. Ac eto, dwi ddim yn dweud fan hyn, dos o ddiwrthydd. Na, mae'n neidio o'r cwch, mewn i'r dŵr, ac yn rhedeg at Crist. Beth sydd wedi digwydd i Pedr fan hyn? Mae'n deall mwy o'i bechod. Mae'n deall mwy o'i fethiant y tro hyn. Ond hefyd mae'n deall mwy am pwy yw Iesu Grist. Mae'n gwybod mwy am pwy yw Iesu Grist. O'r blaen, oedd Crist yn meddwl oedd Pedr yn meddwl bod e'n berson da. Ond mae'n pan ddim yn dod wyneb yn wyneb y Crist, mae'n gweld bod e'n fethiant llwyr, bod e'n methu achub ei hun. Ond nawr mae'n gweld, nid ymhechod i sy'n bwysig, ond Iesu a'i gyfiawnder sy'n bwysig. Mae Crist wedi rhoi ei hun dros fy mhechod i. Ac felly fi'n gallu codi a rhedeg ato un sydd yn llawn gras teg ato fi, un sydd yn llawn maddeiant. Nid gorffennol fi sy'n cyfri, mae Pedr yn gweld, ond gorffennol Crist. A mae Crist yn berffaith mewn bob ffordd. Dyn ni wedi gweld ne, pan ni'n ymateb i fethiant. Dyn ni'n bobl sydd eisiau cuddio. Eisiau cuddio methiant ni oddi wrth Crist. Mae Crist yn gwybod. A mae'n dymuno delio gyda fe. A gallwn ni, os dim angen i guddio, gallwn ni rhedeg ato fe. Achos mae ras yn fwy na'n pechod ni. Yn fwy na'n methiant ni. Mae Pedr yn mynd i bysgota. Felly fel i ni eisiau mynd bant o beth yr arglwydd. Eisiau wneud ni yn ddieithried o beth yr arglwydd. Felly fel i chi. Felly dal yn dod ar y sil, ond ddim yn mynd i'r cyfarfodydd eraill, neu ddim yn bod yn rhan o'r eglwys fel oeddech chi. Os chi'n ceisio creu pellter o'r ddiwedd Crist, mae Crist eisiau chi ddod nôl ato fe. A mae Crist wedi llwyddo ble ni yn methu. Dyn ni byth mor bell nad yw Crist yn gallu dod ar ein hôl ni a delio gyda ni. Mae ofal e'n rhedeg yn ddwfn. Ni'n gweld e'n, dyn ni, yn hyfryd pan maen nhw'n cyrraedd y lan. Hynny yw, cyn bod nhw dal y pysgod sydd y fod, mae Crist bod yn paratoi tân i gygunio'r bwyd arno fe. Ac ar ôl noson diffrwyth o bysgota, mae siwr digon anodd pan chi'n llwyddo, ond pan chi'n cael dal dim byd, mae dyn o'r lan, a beth mae'n neud, mae'n dweud, dewch chi fwyta bwyd. Mae ofal ddim just yn rhywbeth ysbrydol, mae ofal ar gyfer y person cyfan ohono ni. Mae eisiau caru ni yn gyfan gwbl, yn gorff a genaid. Mae ofal mor fawr. Ni'n gweld rhywbeth rhyfeddol yn dyn ni am y diwdod fan hyn. Am ddew fel oedd gyda'n dweud, mae wedi creu y byd trwy air. Ac eto mae mor dyner bod e'n paratoi gwledd i'w ffrindiau fe. Ydy hynna'n hyfryd? Mae'n paratoi gwledd i ni. Eddi. I ni fwynhau i bresenoldeb e. Beth yn ymateb ni i Grist? Dos o ddiwrthyf, neu oedden ni'n rhedeg ato fe, at yr un sydd yn llawn gras a gwirionedd. Wel, beth yw'n sefyllfa ni bore yma? Mi Iesu Grist am ddelio gyda'n methiant ni. Na'r peth cyntaf, ail beth yw mae delio â methiant yn boenus. Fi'n flin i ddweud, mae delio â methiant yn boenus. Ni'n gweld yn adnodau 15, 19. Chi'n gweld weithiau, ydych chi? Os chi'n le, mae
mae rhywun wedi gosod plac yn Llundain o leia, a chi'n cael placs glas yn aml, a mae rhyw enw arno fe'n dweud, o buodd y person yma fyw yn y tŷ hyn. Hynny yw, rhyfeddol, buodd Charles Dickens byw yn y tŷ hyn. Anhygoel, awdur gwych. Hynny yw, placs i atgoffa ni, neu dyma'r lle gath hyn a hyn i'w wneud. Rhywbeth mawr, pwysig. Hynny yw, mae'n beth da i atgoffa ni, ynddo e? Ond bydden ni'n hoffi cael plac o fethiannau, nid llwyddiannau, neu bobl llwyddiannus. Dyma'r lle ble nath Rodri ddweud gair cas wrth i chwar. Nath yn ei byth ddigwydd yn amlwg. Ond bydden ni'n hoffi cael placs fel yna, hynny yw. Dwi'n siŵr bydden ni'n cysau'r peth. Bydden nhw ym mhob man siarad o fod. Y placs yma o ein methiannau ni. Ddim yn hoffi cael yn atgoffa o'n methiannau ni. Na gyn. Ond mae Crist fan hyn atgoffa Pedr yn benodol o'i fethiant e. A chi'n cofio eto wrth y tân ar ôl Crist cael ei gymryd, mae'n gwadu teirgwaith, bod e'n nabod Crist. A nawr, mae Iesu yn gofyn cwestiwn iddo fe teirgwaith. Mae'n adlais, mae'n atgoffa fe. O ti'n nabod, o ti gyda Crist? A nawr mae Crist eisiau defnyddio cwestiwn arall i atgoffa fe o'i fethiant. A chi'n gweld, mae Iesu wedi dweud wrth Seimon, Pedr fyddi di, achos ti'r graig fi'n iadlad i'r eglwys yno. A chi'n gweld mae'n galw fe fan hyn? Mae'n dweud, Seimon, fab Ioan. Fi'n siŵr yna'n rhoi los i Pedr. Oedd Pedr yn meddwl bod e'n dda, nag oedd e? Oedd e'n meddwl bod e'n bwysig. Oedd e'n meddwl bod e'n well na'r lleill i gyd. Fe oedd Pedr wedi cael enw arbennig gan Crist, rôl arbennig. A nawr mae Iesu'n dweud, Seimon fab Ioan. A ni fel petai y comisiwn na gath e, y gwaith na gath e'n wneud, mae'n disqualified. Dyw na ddim yn iddo fe mwyach. Dyw ddim yn cael wneud hynny mwyach. Sut oedd Pedr yn tymlo pan mae Crist yn dweud y pethau hyn iddo fe. Mae'n ddorol yn dweud bod Iesu ddim yn dweud wrtho fe paid gweud celwydd eto. Ddim yn dweud na, neu paid gwadu bod ti'n abod fi eto. Na, mae'n mynd reit at galon y broblem. A beth yw'r broblem go iawn? Fyna mae'n mynd. A mae'n dweud, wyt ti'n fy ngharu i fwy na'r rhain? Teirgwaith, wyt ti'n fy ngharu? Mae'n dweud ti, nes ti ddim fy ngharu. Nes ti ddim fy ngharu. Wyt ti'n fy ngharu? Mae'n gofyn. A mae pob un siwr fel morthwyl am bwrw hoelen mewn I galon Pedr Drian. Chi'n gwybod weithiau, ydych chi, os chi'n gwylio fel casualty, a dwi dal yn mynd un o'r raglen ar y BBC casualty. Yn ei weithiau, neu chi'n gwylio raglen am ysbyty, yn ei ddelio gyda y problemau mwyaf dwys. Mae rhaid i'r surgeon fynd yn ddwfn, nag oes e? A ni'n gwybod agor y corff reit lan mwyn delio gyda'r broblem, mwyn gwella'r claf. A fan hyn, chi'n tymlo bod Crist agor Pedr reit lan. Mae'n boenus iddo fe, mae'n agor y briwiau yna reit lan a rhoi fus reit mewn ynddo fe. A mae rhaid gwneud yna, os mae o ddifri am ddelio gyda'n methiannau ni. Mae'r Efengil yn cymryd yn methiannau ni o ddifri. A diolch byth am hynny. Neu falle bod chi'n gwybod bod eich methiannau chi yn pwyso arno chi. Yn hyd yn oed
yn rhai, bod chi'n gwybod ar un llaw, bod nhw wedi delio gyda, bod nhw'n gallu cadw chi ar ddi hun yn y nos hyd yn oed. Neu chi wrido wrth chi feddwl amdanyn nhw. Mae'n methiannau ni yn ddifrifol. A mae Crist eisiau delio gyda nhw, bod yn boenus. Ond mae dim un o bod e ddim yn difetha ni, na'n lladd ni, ond bod e'n tynnu ni nôl ato fe ei hun. Bod e'n atgoffa ni o'n breider ni a mynd â ni at ei groes e. Mae Crist wedi delio gyda'n gorffennol ni. Mae'n gwybod bod ni'n frai. A mae eisiau ni weld bod ei gleisiau yn ddigonol dros ein cleisiau ni. Bod hynny yn ddigon i ddelio gyda methiant ni. Oedd e'n boenus i Grist i ddelio gyda methiant Pedr a'n methiant ni. Ond mae rhaid iddo fe ddelio gyda fe, bod e'n boenus. Os ni'n mynd i wneud rhywbeth a'n methiant ni. Felly mae eisiau delio methiant ni, mae delio methiant yn boenus, ond hefyd, mae'n dda i wybod, y trydydd peth, nid methiant yw diwedd y stori. Nid methiant yw'r diwedd. Sdim angen i fethiant rheoli gweddill yn bywydau ni. Mae Pedr, mae rhywbeth mor hoffus amdano fe. Mae mor dros ben llestri, dwi. Hynny yw, pan mae Crist yn golchi trad nhw. Mae'n dweud, dwi ddim eisiau ti olchi'n trad i. Mae'n rhaid i fi. Fi eisiau ti olchi corff cyfan de. Dyna fel mae rhywbeth impetuous, rhywbeth hoffus amdano fe. Pan mae Crist yn dweud fe, lle fi'n mynd, ti ddim yn gallu dod. A mae'n dweud, fi eisiau dod nawr gyda ti. Dyna'r math o berson yw e. Chi'n sylweddoli bod e ddim fel yna, fan hyn. Ni'n gwybod? Dwi ddim byd o'i hunan fan hyn. Mae hunan wedi cael ei dorri. Ni'n gwybod? Mae'n deall nawr beth mae e'n gallu wneud a beth mae Crist yn gallu wneud. Mae'n dibynnu ar yr arglwydd Iesu Grist. Mae'n dweud, ti'n gwybod mod i'n dygaru di. Ti'n gwybod fi di methu. Ond ti hefyd yn gwybod fi dal yn dygaru di. A mae'n plygu i awdurdod yr arglwydd Iesu Grist. Mae ddim yn dibynnu mwyach ar ei allu fe wneud pethau. Bod nhw i gyd yn cwmpo, na i ddim byth. Na sdim balchder na fe mwyach, nag os mae'n dweud, ti'n gwybod bod fi'n dygaru di. A mae'n plygu. A mae rhywbeth hyfryd fan hyn, bod pan mae'n dweud Simon, fab Ioan, felly meddwl, mae'r gwaith nad gyda Crist fi wedi dod i ben. Dyma mae Iesu'n dweud wrtho fe, portha fy nefaid. Mae eisiau ti nawr, mae gwaith dy wneud, disga y bobl yma. Mae Iesu'n gwybod, yn barod yn dweud, mae Iesu wedi dweud wrth Pedr, chi edrych yn Lyc pan o 22, mae'n dweud, mae Satan di hawlio ti. Ond fi di gweddio drosto ti. Hynny yw, dyw methiant Pedr ddim yn surprise. Mae'n wedi gweithio, mae'n wedi dweud wrth ti'n mynd i wadu fi. Mae'n andysau mynd i wadu ti. Dyw methiant ddim yn surprise, ac bod e'n methu, hynny yw, nid methiant Pedr sy'n rheoli y comisiwn sydd iddo fe, ond Crist sy'n rheoli fe. Iesu Grist sy'n penderfynu arno fe. Dyw methiant ddim yn dal mas. Dyw ddim fel, Pedr, mae'n nawr fi plan B. Welly fi edrych ar hwnna. A mae'r un peth i ni. Ban ni'n methu, does dim plan arall. Nawr ti di methu, bydden ni gyd ar plan triple Z neu ty beth bydde fe. A bydde fe, na. Dyw e ddim yn dal Iesu mas. A mae'n gwirionedd, dyw Pedr, mae'n meddwl yn dweud bod e'n llai qualified i weithio dros Crist. Ond y gwir yw, mae'n mwy qualified os rhywbeth.
Achos nawr mae'n dibynnu'n llwyr ar nerth ac ar ras yr arglwydd yn lle. A fel ni'n dweud, mae'n ddiddorol be mae Crist yn dymuno yn Pedr. Neu gwe? Be mae Crist yn dymuno yn Pedr ac yn dymuno yna ni y bore yma. Dwi ddim yn dweud wrtho fe, neu gwe, Pedr y grynda, ti wedi methu, y tro nesaf mae'n digwydd, ni wedi trio'n galetach, please. Neu dyna beth mae'n dweud. Neu, Pedr, ti wedi methu, allu di borthi fy nefaid os wyt ti'n neud lan am y camgymeriadau yma. A wedyn gen i weld sydd mae pethau. Neu ddim yn dweud fi eisiau ti nawr cael fwy o wybodaeth amdano fi fel bod hyn ddim yn digwydd to. Falle bod y pethau yna yn pethau da yn ei hunain, ond dwi ddim yn dweud na, dwi ddim yn dweud paid dweud celwydd eto, paid gwadu fi eto, mae'n dweud wyt ti'n caru fi. Wyt ti'n fy ngharu, achos dyna beth sy'n cyfri. Dyna beth sy'n cyfri. Dyna beth sy'n gwneud ni'n Gristnogion effeithiol sy'n alluog i wasanaethu. Bod ni'n caru'r arglwydd. Bod ni'n caru fe yn fwy na dim byd arall. A wedyn mae Iesu'n gallu dweud, portha fy nefaid. I ddefed we. Ni ddim yn gallu bwydo nos na gen ni'n caru fe yn y lle cyntaf. Fel ni'n mynd i garu i ddefed e. Be sydd angen arno ni yw cariad. Cariad sydd yn ymroi bob amser i'r arglwydd. Cariad yna sydd yn gallu newid sefyllfaoedd a newid nid yn unig unigolion ond cymuned gyfan o bobl yn nerth yr arglwydd Iesu. Ond yw Crist yn methiant ni ddim yn rhoi lan arno ni. Diolch byth am hynny. Mae ddim yn dibynnu ar beth i ni wedi wneud. Mae'n dibynnu ar beth mae fe wedi wneud drosto ni. I Pedr ar un llaw, mae newyddion gwych, ni gwe. Ni eto, yn adlais o'r galwad cynta, ar ôl dal y pysgod, ac ar ôl Pedr ddweud dos o ddiwrthif, mae Crist dweud canlyn fi. Yn sylweddoli mae'n dweud na eto fan hyn, yn adnod 19. Meddai'r Pedr, canlyn fi. Mae'r comisiwn na eto, dilyn fi nawr. Hynny yw newyddion gwych i Pedr. Ond hefyd, ar y llaw arall, mae'n anoddach i Pedr. Mae'n mwy costus i Pedr. Achos nawr mae Crist wedi dangos iddo fe, achos bod ni ddilyn mae'n mynd i gael ei ladd. Yn dweud adnod 19. Dwedodd hyn i ddangos beth ddau dull y farwolaeth. Roedd Pedr i ogoneddi Duw trwyddi. Ac wel, i Pedr, does dim ots. Does dim ots am hynny. Oedd fi ffrind oedd yn mynd i fod yn... oedd yn mynd i weithio gyda myfyrwyr Cristnogol yn Belarus. A mae Belarus, hyd yn oed nawr yn y gwedd, ddim yn le saff iawn i fod, dwi'n meddwl, os chi'n Gristion. Ond ar y pryd, oedd yng nghanol y 90au, oedd comunyddiaeth newydd orffen, ac oedd e ddim yn le saff o gwbl i Gristnogion fod. A dyma hi yn dechrau ailfeddwl y peth. A mae'n mynd at ffrind arall i fi ac yn dweud, dwi'n yn siŵr os dyle fi fynd. A mae'r person yn dweud, beth yw'r peth gweitha all ddigwydd i ti? A mae hi'n dweud, wel, hynny yw, gallen ni gael yn ladd, sbo. Hynny, dyn nhw'n derbyn Cristnogion yn garedig. Mae'n bosib gallen ni gael yn ladd mas yna. A mae'r ffrind yn dweud, dyna'r peth gweitha all ddigwydd i ti. A mae'n meddwl ac mae'n dweud, nid na'r peth gweitha. Gallen ni gael yn rheisio. Hynny yw, beth fi'n marw, mae drosto, ond beth ni'n gael yn rheisio, dwi'n siŵr sut byddwn ni'n byw gyda hynny. Am weddill y mywyd i. Beth byddwn ni'n neud o hynny? Mae'n ffrind dweud, dyna'r peth gweitha all ddigwydd i ti.
A mae'n meddwl eto, mae'n dweud, na, nid dyna'r peth gweitha. Y peth gweitha, byddai marw heb Grist. Marw heb Grist. Mae pob peth arall yn bosib gyda fe. A chi'n gweld gyda Pedr, bod i wasanaeth yn anoddach nawr mewn rai ffyrdd, yn mwy costus, mae'n gwybod sy'n unman gwell i fod. Mae wedi profi beth yw i fod heb Grist. Bod wedi methu Crist a dim addeiant. A bod hebddo fe. A nawr mae unrhyw beth yn well na hynny. Mae Crist yn galw Pedr i waith. Mae'n galw ni i waith. Mae hwnna'n bwysig, nid gwe? Mae'n bwysig i edrych ar yn hunain weithiau. A hunain asesu. Sut i fi'n perfformio yn fy ngherddediad gyda'r arglwydd. Ond mae'n gallu lladd ni'n gwe. Ni'n gallu trial mesur yn perfformiad ein hun. Nid yna beth ni fod i wneud. Ond cofio bod perfformiad Crist yn ddigon dros ni. Mae gwaith yn tynnu ni allan o'r hunan ac i wasanaethu Crist, ac i wasanaethu pobl eraill. A mae Crist gyda gwaith i bob un ohono ni i wneud. Ta beth yw hwnna? Ta beth yw'r doniau mynd i rhoi i ni? Felly, nid methiant yw'r diwedd. Ac yn ola, mae'n un canllaw. Mae'n gorffen yn sydyn gyda hwn. Fi'n dwlu ar y darn ola yma o'r hanes. Yn chi, pan mae Pedr yn gweld Ioan ac yn dweud, beth amdano fe? Mae'n mor typical ohono ni. Bod Crist yn dweud y pethau gwych yma am Pedr. Beth amdano fe? Mae Iesu'n dweud, gad hynny fi. Canlyn di fi, mae'n dweud. A mae hwnna'n ganllaw da i ni gyda methiant. Yn yw ni gyd yn methu. Ni'n gallu'n hawdd, yndyn ni, cymharu'n unain gyda'r eraill. Ac yn y methiant, meddwl un, fi wedi methu, ond sa'n i'n methu gymaint y fe. Ni'n hoffi yna, bod pobl yn wath off na ni. Sy'n lle gyda ni gymharu, yn eglwys Crist. Mae Pedr eisiau ranc. Mae eisiau, ble mae e'n dod yn y disgyblion? Mae Crist yn dweud, na, beth yw'r peth bwysig? Dilyn di fi. Edrych ar Grist sydd yn bwysig. Dilyn Crist sy'n bwysig. Dim ots am pawb arall a neb arall. O ran ble ni'n sefyll yn y ranc na. Dilyn di fi. Dim eiddigedd, dim cystadlu, dim beirniadu na barnu eraill. Ni'n croesolio Crist tro ar ôl tro ar ôl tro. Bob tro ni'n neud hynny. Na, mae Crist wedi dweud, ni'n canu fe'n barod, fe? Gorffennwyd. Mae gwaith wedi ei orffen drosto ti. Mae Crist ddim yn edrych lawr ar Pedr. Diolch byth am hynny. A dwi ddim yn edrych lawr arno ni. Mae eisiau ni gofio i ddilyn Beth ddaw yr wythnos yma o'n blaen ni? Ni'n gweddill heddi hyd yn oed. Llwyddiant, gobeithio beth llwyddiant i bob un o ni, neu methiant. Ta beth i ni'n profi? Os ni'n llwyddo, ni'n gallu bod yn bobl balch, neu gynnu. A os ni'n methu, ni'n gallu teimlo'n anobeithiol. Ond yn yr arglwydd Iesu Grist, does dim eisiau ni brofi un o'r rheini. Achos ni'n gwybod y beth sy'n cyfri i beth me wedi gwneud trosto ni. A bod ni, trwy ymateb y gariad yn caru ac yn ei ddilyn